Monggo dipenggalih jadi nanti sampean nggo persiapan nek orang-orang masar ku niteni piye supaya napa ora keblon. Malah penting aja nglakoni wae. Afara'a tamanita qada ilahahu hawa. Jangan sampai menuhankan napa hawa nafsu. Misalnya menuhankan duit, pangkat, popularitas, termasuk menuhanno aras-arasen. Iku yo penyakite wong melarat itu aras-arasen. Penyakite wong sugih seneng duit. Nah, jabat seneng napa? Pangkat. Aras-arasen yo penyakit. Wong turu yo enak, nganggur yo napa? Benar. Ana jare kanca kula sing melarat, donya ku curang. Foto-foto turu esuk nang sugih darani ra nganggur. Lah bisa apa? Lah dene turu tapi tokone buka. Lah aku turu tenan ra ono dibuka. Asline donya ku curang. Foto-foto turu sing sugih dihukumi ra nganggur, aku dihukumi nganggur. Mergo jare nang sugih turu tokone napa? Buka. Jadi agak nganggur rembus. Nek turu nganggur tenan. Ora ono sing buka. Ora ono napa? Buka. Mboten iki tenan ya. Kalau juga no setting cerita. Walhasil terus Allah masih tanya, masih baik. Apa kalau saya sebagai Allah memunculkan satu ayat, terus kamu kenal? Kata mereka, ya Gusti kenal. Wong munafik ngaku. Saya di dunia meskipun munafik, sesembahanku pangeran. Allah, pangeran ngetes. Ya sudah, kalau gitu kamu sujud. Wah, niku pas sujud niku kaku, awake niku topon wahidan niku kados blabak sing tunggal. Itu labil sekali ketika dia sujud malah geblak. Makanya Imam Tobari sebagai ulama tafsir dia nafsirkan ini di ayat ketika mereka disuruh sujud wa yutauna ila sujudi fala yastati'un khasyiatan absaruhum tarhaquhum napa lillah. Jadi waqad kan yutauna ila sujudi wa hum salimun. Fadzarni wa may yukadzibu bi hadzal hadis. Bersamaan ngertos manane Quran. Memang dari awal Quran ngendikan fadzarni wa may yukadzibu bi hadzal. Dadi malaikat kon mirip kabeh. Ya malaikat mirip kabeh itu urusanku pribadi ya. Mulai paling ngeri mergo ngadepi pengiran langsung. Fadzarni mongko ninggalo sira ni ingsun. Wa may yukadzibu bi hadzal hadis. Malaikat sing tukang ngisap, tukang nyatet saiki mirip kabeh iki urusanku mbek wong-wong ngaku mukmin tapi ora jelas. Bareng ketemu wong munafik, ketemu wong macam-macam. Aku iki Allah. Dia sempat kenal, orang munafik sempat kenal. Ya Gusti, Engkau Tuhan kami. Saya tidak percaya kalau kamu menyembah saya betulan. Mungkin Anda menyembah saya karena riya, karena basa-basi, karena rutinitas. Enggak Gusti, pengiran ngetes. Saya kita sujud nih. Orang sujud, tiap sujud itu geblak. Tiap sujud apa? Lagi disebut waqad kanu yut'auna ila sujudi hum salimun. Ketika ning dunya kon sujud, dekne ijek selamat ora sepenuh hati. Saya kon sujud gak gelem. Ya. Saya kon sujud apa? Gak gelem. Makanya ini dipakai nafsiri ayat tadi. Dipakai nafsiri ayat ketika mereka disuruh sujud wa yut'auna ila sujudi fala yastati'un. Mereka tidak mau. Jadi ini nanti dipakai nafsiri ayat itu. Khasyiatan absaruhum tarhaquhum lillah. Ayo sudah pengenan terus gampang niteni nih. Berarti sujudnya ada murni sulfo non rokok. Nah, makanya mumpung jenengan ini belum kena hisab. Tak warai ya. Carane sujud sing murni ora kok suwe-suwenan sujud sebagai ngecap mboten. Gampang. Ini urusan suwe-suwenan kalian nganggo karpet nopo boten. Jadi iki ane cara nyanyian ku sujud suwi kok ora ngecap. Wah karpet ku halus dadi ora. Wah iku terus nakalan ukuran kok ngono iku ukuran opo. Ngeten kula warai iki. Kata sujud itu sebetulnya di Al-Qur'an itu digunakan berkali-kali dan inti maknanya itu ketundukan sama semua kersane Allah Subhanahu wa taala. Meskipun kersane Allah itu kadang tidak sesuai nafsu kita, tidak sesuai keinginan kita. Sujud yang kayak di sholat itu sudah sujud ritual mahdoh yang memenuhi aturan-aturan fisik. Itu beda dengan sujudnya hati yang tidak terkait dengan aturan-aturan fisik. Jadi misalnya gini, kalau contoh dari fikih dulu. Kalau kita sholat, itu kata Rasulullah, umir itu an asjuda ala sapati argumen. Kita ini disuruh sujud, ada 7 anggota tubuh yang harus sujud. Ini ku al-jabha, wal yaden, wal rukbaten, wal kodamen. Ala sapati argumen. Gini mulai batuk, 2 telapak kaki, dengkul kalih, kalian kodamen. Terus orang-orang fikih nambahi syarat sahnya ma'atahamulin yasirin. Agak ditekan. Cara kifat, terus dipancat. Mana kiai-kiai sing fanatik ngono. Sujute muridé kok sikile ku angga-angga duduk dipancat goblok. Mulane kiai-kiai pondok iku sajadahe cepet ngecap ning dengkul ambek napa? Sikil. Mergo syaratnya kudu napa? Dipancat. Macam ya memang orang fikih itu nambahi syarat ma'atahamulin yasir, sedikit ditekan. Terus untuk
Untuk jabha syaratnya tidak ada penghalang. Jadi misalnya langsung baduke kena nggon sujud. Ya, baduke harus kena nggon sujud. Cuma itu udah harus baduk semua. Potong kiai semua nanti kamu moto nganti ngeten mboten niku gak bisa berlebihan. Pokoknya sujud lah. Nah, kula ora fanatik kula biasa mawon. Niku wis carane. Nah, ini yang secara fisik aturan fikih. Jadi itu 7 anggota itu harus napa? Sujud. Mata hamulin yakin ditekan. Tapi kemudian ada aturan-aturan secara rohani. Ini hubungannya jenengan dengan pangeran. Ini saya contohkan paling gampang. Ketika saya punya uang 1 miliar, atau saya punya anak yang saya cintai, atau punya istri yang saya cintai, atau punya jabatan yang saya cintai, saya itu tidak pernah janggal. Misalnya saya punya anak itu tidak pernah janggal. Kenapa saya punya anak? Saya tidak ikut bikin jantungnya, bikin hatinya, bikin matanya. Kok tahu-tahu itu milik saya? Saya punya istri. Orang melok ngrumat mulai cilik, ora bisa ngatur jantungnya, ora melok ngatur pernapasannya, paru-parune, ngerti-ngerti dikeloni, daku, itu bojoku. Kita ini tidak pernah janggal ketika dikasih, ketika mempunyai, paham ya? Tapi ketika itu diambil Tuhan, anak kita diambil Tuhan, istri kita diambil Tuhan, harta diambil Tuhan. Kenapa ya Allah, engkau memberi musibah ke saya? Iku mesti pangeran janggal cek goblok, gue pas gue ra mbok takokno. Pasti lah mbok takokno, sama-sama janggal. Kalau kita sama-sama, coba apa alasan Anda punya? Apa kowe melok game mripate bojo, game mripate anak? Apa alasan Anda punya? Loh, aku yakin mlebu swarga lewat paham saya ini. Mulane gunane ulama ben nerangno detail. Loh, kalau sama-sama janggal, kamu punya juga harus janggal. Apa alasan Anda punya coba? Apa kamu menciptakan jantung istri Anda? Anak Anda? Apa kamu menciptakan orang ini mencintai Anda? Jika kamu merasa punya. Tapi ketika hilang, kamu janggal. Bukan curang sini. Harusnya saat kita punya itu juga janggal. Kalau kowe fair ngakoni nek Allah sing duwe. Bojo keloni paling banter umur 20 tahun. Iku anake wong. Yang mengatur sistem pernapasan, jantung dan semuanya pangeran. 20 tahun wae pangeran. Bareng diakatno kowe celek itu mbok aku wae. Bareng mbok aku wae mati mbok tuangi isi. Kenapa Gusti kula sing untuk musibah orang lain tidak? Makanya Rasulullah itu hebat. Makanya wong sing roh nabi tenanan tetep ulama, orang khusus kamu ngandel dulu. Untuk kamu kan, wes sama dia tak syafaat gak mesti swarga kon terus ngomong. Kowe mau urun khusus. Tapi gak tau mikir agama. Mun kula sering tanya ibu, ning minyak kuwi tok ati tenan, kapan nih maksudnya. Tapi dia nape tobat gelem ngaji Pak. Khusuk sing rutin Kak Mustafa gampang ngilang. Cara ora dibuat tes itu gampang napa? Lho boten coba kalau sampean cara berpikir gitu. Makanya ketika Sayyid Ibrahim kabundut, Sayyid Ibrahim putrane Nabi kabundut, dan beberapa kali cucunya Nabi kabundut, itu Nabi ngendikane, ya beliau sebagai manusia nangis. Tapi Nabi ngendikan pertama yang didhawuhkan Nabi apa? Saya ini hafal persis hadisnya. Inna lillahi ma'abuda walahu ma'akta. Ya pancen wae pangeran, awal-awale sing duwe pangeran. Saiki dijupuk pangeran. Karena Nabi sadar, Nabi ketika punya pun tahu kalau itu milik pangeran. Itu hebatnya seorang nabi. Kalau Anda betul sujud untuk pangeran, pas punya aku juga harus janggal. Kali saya kok punya jantung Gusti. Lo coba sampai naik cuci darah, lagi sadar fungsinya jantung. Jantung itu diumbah 4 jam. Nak ora wae melempok. Sekarang kita punya jantung biasa saja. Kita tidak bisa ngatur organ jantung kita, nafas kita, paru-paru kita. Kamu tidak pernah janggal. Tapi ketika itu dikai penyakit, pangeran kejagal, kuna Gusti untuk musibah klotok liane boh. Berarti kamu belum sujud betul sama Allah. Nak kowe wis sujud tenan, nak kowe janggal ya janggal mempunyai. Jadi adil pas duwe ya napa? Gusti karepe jenengan piye lho? Kula niku ora melu game mripat kok game mripat. Lah iku apik. Paham nggih? Gusti karepe jenengan piye lho? Kula ora melu duwe jantung kok ujug-ujug duwe. Kula ya ora melu gawe, ora melu tuku ujug-ujug duwe. Karepe jenengan sepun. Lah nek kowe jagal ngono apik tenan. Ora kok pas ilang baru napa? Iku goblok urung sujud. Berarti urung napa? Mulane kowe sampean rawan geblak napa sujud. Lho boten iki tenan tak warai. Lho kula tak bila-bilane tenan. Mari boten sombong. Kula tumbas kitab niki niku teng Pasuruan niku saking angile golek. Wonten sing crito. Gus wonten Gus yang gadah kitab niki. Jenengan tumbas mawon. Bukan apa-apa, memang kitab ini menangga. Saya itu dulu ngira itu kalau pas saya ke Mekah itu mau beli, itu sudah saya siapkan uangnya. Ternyata Allah menghendaki lebih cepat. Lalah wong cerita, mboten jarak cerita.
Gus kula niku di tafsir Tabari. Firasat kula niku jenengan saged maca. Dadi yo ora firasat yo tenan. Canggung ngalim tenan barane nopo firasat. Oh, canggung melek. Walhasil sapi itu memang masalah gitu. Makanya kalau latih sujud maknanya ketunjukan. Mulane ketika langit bumi itu digawe sumastawa ila sama iwaya napa dukhonun faqala laha walil ardi tiya tawan tawkarha qalata atena. Jadi ketika pangeran gawe langit bumi dia ngomongin langit. Langit bumi ki arep aku pangeran nggih ngertos Gusti. Artine apa? Ya tetep kabeh-kabeh terserah jenengan ora terserah kula. Mulane ki kudu manut aku, cek nurut cek kepeksa. Tauan, awakara, kue nurut aku, cek nurut sukarela, cek kepek. Terus dari langit ke bumi, sukarela yo kalah, maksa kehendak gini apa? Kalah, malah dari langit bumi, Athena atau ini, nggak nurut aku sing bodoh reso nentang. Athena apa? Nah malah niku lho jenengan, kue kepengen suge, ora mesti keturutan, nentang kersane pangeran, ora mesti keturutan, atuk sujud wae, atuk napa? Sujud. Ini penting kalau aturakan, karena kita ini sudah lama sekali bodoh. Kenapa kalau kita kehilangan, itu janggal. Sementara kalau mempunyai tidak, harusnya kamu janggal. Lo coba dalam hukum dunia, untuk punya syaratnya apa? Itu mergawe, tuku, dikasih orang, dapat hibah. Kita ini untuk punya di dunia itu repot. Tapi tahu-tahu kita punya jantung, punya paru-paru, punya sistem organ tubuh. Bu aku nih WM, kapan kamu punya itu? Kapan ke tuku yang pangeran? Kapan untuk pengumuman kau pangeran aku dihibahno kowe dikakno kowe? Kapan? Kan nggak tahu. Di sertifikatnya contoh nggak misalnya. Di sertifikatnya paru-paru. Enak ngaku buat WM. Bariku barang hilang kowe protes pangeran pasti. Mulane aku mau cek hadis innalillahi ma aku kula nu nangis. Berarti nabi tenan ribet tenan. Kira ora paham mau ngono biasa ae. Mergo bingung maknane tok. Itu sujud. Itu hakikate napa? Mulane wong alim sing para pangeran ku misale Mustofa sujud ping pindho ambek kula mau cek akeh kula kan ya. Bodene salat pikir Ka'bah ping 1000. Ambek kula ora usah salat pikir apa cek mulya kula. Mergo dawuh Nabi wong alim mikir sak jam luwih apik timbang ibadah wong bodho swidak taun. Padahal kula niku mikire ra trimo sak jam. Sedina 24 jam kula turu rata-rata 6 jam itu ndak mesti. Mau dibengno ibadah Mustofa gak kuati ngono. Karena kelebihannya orang alim itu tadi, dia kalau mikir tuh jitu, terus punya rumus pentingnya sujud. Wong kula wis wong alim nggih, niku tiap duwe pemikiranku syukur tenan mbek pangeran iya. Kenapa saya tidak pernah menanyakan Tuhan? Lho kowe nek duwe tanah, itu janggal agak di sertifikat. Kowe di sepeda motor ya janggal agak duwe STNK. Sekarang kamu punya jantung, punya paru-paru, enggak punya sertifikatnya. Kenapa tidak kamu cari di notarisnya Tuhan? Kamu tidak pernah minta kan kepastian itu milik kamu. Loh orang mesti WM orang ada bukti. Ini kok ketika hilang kamu tanya, kamu protes sama Allah. Utak kamu ning. Ngene mulai saat ini sujud tenan kok pengen. Kudu tunduk. Lho soal jalo ngemis donga ngemis manane paham napa? Lho iku ape? Sing elek kan protes, senang ngemis ape? Pangeran ape seneng dijaluki. Saya kados kula niku, kados kula nanti kiai. Ya nasib kula ora jelas gak apa-apa jaluk. Gusti kula kadang-kadang nyuwun sithik mon Gusti jelas sithik kok misale. Tapi saya tidak pernah, alhamdulillah saya tidak pernah. Dengan jelas nasib ning dunia orang. Kalau orang kepengen jadi wong bodho. Kali nasib saya secara materi ku jelas. Paling banter umurku cek 40 tahun kan. Gue nak iso aja repot. Nah, kula nu ndonga bojo kula nganti wedi. Seneng lho Gus jenenge mati. Ya ora seneng cuma ning donya ora prospek. Ya ora seneng nganti seneng mati ya ora cuma ning donya mboten apa prospek. Misalnya kumpul wong soleh ngene gitu untunge opo? Kumpul wong dolim ra oleh, kumpul wong soleh ora jel. Untunge opo? Enak mati kumpul pangeran. Ngene jare Nabi pas awake kabudut ditugani Aisyah, ditugani Fatimah. Terus ada Sayyidina Ali, ada Sayyid Fadl. Itu Nabi tanya gini sama Fatimah, "Ya Fatimah, andai kan kamu disuruh berteman sama Allah sama berteman kalian milih mana?" Ya tentu ya Rasulullah saya milih berteman Allah. Terus Nabi, saya juga demikian terus kabudut. Jadi itu, ya memang orang-orang baik itu begitu. Namun melarat-lah kan rawani mati itu. Samarat utangnya kayak kasusnya kayak tapi jenenge urip sumpah guys Masya Allah. Entah cara berpikir Anda entah kayak apa saya tidak tahu, tapi itu faktanya, paham? Mohon kula baleni malih. Jadi makna sujud sebenarnya itu paling enggak tauhid kami itu benar.
bahwa jantung kita, istri kita, anak kita, pangkat kita semuanya wae Allah Taala. Itu disebut ning Quran walillahi mulkus samawati wal ardh. Kalau Allah sudah yang punya, kenapa ketika Allah ngambil kue terlalu berlebihan protes? Susah oleh loh guys, Basaria, susah oleh. Sama seperti ketika Sayyid Ibrahim kabudut, kata Nabi, ini milik Allah. Sekarang Allah mengambil. Wa inna bika lamahjunun, sungguh Ibrahim saya ini susah. Tapi meskipun saya susah, wala naqulu ila ma yarda rabbuna, tidak akan komentar, tidak akan ngomong, kecuali sesuatu yang diridani pengen. Ini ku, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma. Ini cara jalannya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini penting kalau aturakan, sebab sujud yang kayak kita di sholat itu tidak menyelamatkan kamu nanti di akhirat. Buktinya wong munafik zaman ning donya sujud. Tapi ketika dites ning akhirat atau gak lo langsung masuk ini. Mergo sujud ya ora ati. Wong munafik ning donya ora apa sujud. Tapi nanti ketika dites di akhirat, sujudnya itu rai itu disebut waqad kanu yut'auna ila sujudin. Itu nanti ketika dikokor sujud itu tidak mampu, fala yastati'u, maka terus tidak mampu. Lainnya mulai saat ini latih, gitu. Kalau sampean sujud, ya meskipun sholat jamaah atau sholat sendiri, entah sekian detik, itu harus benar-benar pernah sujud. Wong Rasulullah namuji sujud sampai ngeten. Nak cerita sahabat-sahabat, termasuk Mu'ad Abu Hurairah. Ya Mu'ad, kamu tahu apa pantangan Nabi neraka? Apa ya Rasulullah? La takulu atara sujud. Neraka itu rawani mangan, bekasnya nopo sujud. Makanya pangeran nanti ngendikane pangeran teng surat Fatah simahum fi wujuhim min asaris sujud. Jadi neraka asline pantangan, jenenge mangan wong sing tau sujud tenanan pantangan tenan. Jadi kudune sampean iku neraka ra doyan. Malane gampang sampean ngetes sampean, aku golek sampean kok ora ono. Neraka doyan wara bener sujud e. Neraka doyan dadi sujude napa? Lha jelas dhewe Nabi neraka iku ra doyan jasad sing tau dienggo napa? Sujud. Mulane ke sujud kudu mulai rambut nganti ngisor kudu sujud kan. Ya minimal dilatih kayak saya tadi. Sampean makanya tafakur saat dan orang alim itu kalau berpikir 1 jam itu lebih baik dibanding ibadah tidak tahun. Macam pastikan bahwa semua milik kita milik Allah Subhanahu. Dong kula misalnya apa mati, misalnya kapan-kapan kula mati. Orang ngarah kula nangis misalnya Mustafa nangis orang ngarah. Karena ya gampang saja. Orang-orang alim itu rata-rata kalau mau mati itu guyon. Karena cara berpikir orang alim itu gampang. Saya punya doa yang dibaca oleh habib-habib yang alim-alim, yang para pengiran itu, ngomong ya Allah, engkau ini punya reputasi merawat saya zaman saya janin, zaman saya di kandungan ibu. Saya tidak bisa ikhtiar, tidak bisa ngatur makan saya, tidak bisa ngatur gizi saya, tidak bisa ngatur energi saya. So, saya baik-baik saja dalam kandungan ibu saya. Padahal kode karo wong kelem, ono air tuban, mbok kadang ngamuk, bedaki pitik, macam-macam betul ya. Kadang ngujar-ngujari wong ning pasar. Paham ya? Kita ini pernah hidup di dalam kandungan, punya nafas, butuh rezeki, butuh asupan gizi, butuh oksigen. Artinya Allah punya reputasi mengelola kita dengan keadaan begitu. Tentu engkau juga mampu mengelola kehidupan saya setelah saya di kuburan, karena itu tidak beda jauh dengan zaman saya di kandungan. Ini pikirannya orang alim. Jika orang terus bisa menganalogikan, mengkiaskan, ternyata Allah punya reputasi mengatur kehidupan dalam kuburan. Ini kuburannya bohong ini. Malah ini pangeran ngendikan fi dzulumatin salaf. Saya ini punya reputasi ngelola kamu fi dzulumatin salaf dalam kegelapan yang 3. Lah iya toh. Pertama wong sperma ning gegere bapake. Jika Mustafa ini wis gawa anak putune go ngalor ngidul kudanan adol roti wis gawa ngalor ngidul. Itu Allah punya reputasi mengatur sistem ketahanan sperma ada di bapak. Bimbene sulti wat bariku ditransfer rabi. Ning gone rahime ibu. Artinya dengan reputasi sepanjang ini masa sekarang kamu meragukan reputasinya pangeran mau perkara saiki ape dipendem wah kuburan dhewean. Ape sapa? Oh pangeran tersinggung. Cangkemmu lha kowe dhisik ape sapa ngono paham. Blok lha kowe dhisik enggak ape. Kowe ora usah takok ngono, iku ora mukmin jenenge paham ya. Nang takok, "Mos, kowe sampeyan mati mbek sapa?" Mbek pangeran Gusti. Yo petise sapa. Lah iku pangeran saking dukane ning gone Quran. Azarni. Darni maknane aku gak ro dhewean. Pokoke pangeran wis ngendikan wazarni iku serodok kudu ngamuk. Aku baro dhewean, malaikat tukang hisab barno aku mbek wong iki. Lah iku pangeran ngetes ngoten kok. Mustafa ki nak pancen ning donya sujud mbek aku, saiki tes kowe takon sujud. Ku nek iso sujud tenan swarga, nak geblak.
Merokok. Gila Timur. Betul-betul. Lah cuma sing wong mukmin sing geblak-geblak iku kok terus iku para nabi, para ulama, para wali dikek sapa. Jadi para nabi, "Cung, sing tau ngaji kowe syafaati." Waduh. Lah iku ora gelem. Ora repot. Mboten iki tenan, iki ngaji tenan. Jadi memang kula niku krasa tenan. Sujud itu sesuatu yang mudah, itulah dilatih. Saya itu sering berdoa sama doanya para wali-wali itu tidak doa minta, tapi kayak tadi. Ya Allah, Engkau punya reputasi, ngatur rezeki saya zaman saya di kandungan ibu. Toh saya sudah bernafas, butuh gizi, butuh oksigen, butuh toh Engkau juga bisa. Bahkan Engkau punya reputasi menciptakan bapak kami Adam dari tanah yang mati. Jika kalau kita kembali ke tanah itu ya paling tidak kita ingat reputasi Tuhan menciptakan kita dari tanah, mengatur rezeki kita zaman di kandungan. Paling tidak Anda itu tidak janggal atas reputasi Tuhan nantinya mengelola kita setelah dikubur. Kau sudah sampai kaya wong kafir terus takok aida mitna wa kunna turabau wa itu. Nanti sudah sampai terlintas kejanggalan kaya wong kafir mosok wis lemah iso ditangek. No, paham ya? Lah carane ra jagal piye? Yo memori reputasi Tuhan di masa lalu eling. Paham ya? Lha iku sujud, ngene iku jenenge apa? Sujud. Jadi sak utak sak pikiran, sak organ tubuh, sak sel-selem sujud. Makanya Nabi kalau ingin jadi orang baik kata Nabi nak donga awamaj'al fauqi nuran wa min wara'i nuran sampai wa fi azmi nuran wa fi mukhi nuran wa fi sa'ri nuran. Jadi yang punya nur kita ini ora kok kowe pas sujud kok. Rambut kita punya nur, otak kita punya nur, sumsum kita wa mukhi punya nur. Jadi kamane sak obah-obahe sarabe penuh nur tauhid, nur sujud. Mana gue nak gejolkan mbak wong alim-alim, wong apit-apit rapati ngalim. Gus kulo nu dalel 3 tahun, tapi ngipi kulo tetep wali jenengan ya karuan cangkemmu ngono mbok omongno. Saya itu punya teman dalel 3 tahun. Wah, kusuke sak boleh. Ini terakhir dalel sowan kulo jarene. Kok potongane cek kalah benjene. Karuan bekas. Karuan, barang karuan bukan. Itu dia tanya, sirinya apa? Ya sirinya aku ngalim, kok siri-sirinan, karuan, siri rahasia, itu barang karuan mbok omongno. Itu karuan gawe Nabi nak nyingkire wong alim saja luwih apik timbang ibadah wong bodoh swidak tahun. Tapi kan lagi 3 tahun ya adoh. Swidak tahun ora banding malah lagi apa? 3 tahun. Wah aku cangkemmu lho kok ngerti. Wong ngipi-ngipi dhewe kok saiki malah takok. Wong ke suwarine yo ora ngongkon nom. Ya mesti terlalu api-apian masalah opo. Tapi ya jagal tak maki-maki lho. Karena orang alim itu kalau berpikir itu gitu. Berpikir itu tadi, misalnya sujud. Orang mengartikan sujud ya kayak kita sujud dalam sholat. Itu memang sudah bagus dibanding sing ora sujud. Tapi orang munafik itu pernah sujud kayak kita. Ini zaman Nabi, orang munafik yang sujud. Malah imamnya kanjeng Nabi. Orang munafik nak sholat zaman itu imamnya sinten. Kanjeng Nabi, Radri Mustafa. Dia ini makmum mbek kanjeng Nabi. Pas ihdinas siratal mustaqim si maca Nabi. Orang munafik yo muni amin. Ayo kan. Tapi karena mental hatinya munafik bosok, mbok ngamini dongane Nabi tetep ora aman. Mergo atine gak sujud. Paham ya? Wong munafik salate makmum Nabi. Berarti Nabi donga ihdinas siratal mustaqim wong munafik muni amin. Tapi tetep ngobos mergo atine ora sujud. Paham ya? Makanya sampean kepengen sujud yang bener, dimulai cara berpikir yang benar. Ya Allah, saya ini tidak pernah janggal. Kenapa saya istilahkan ini jantung saya, istri saya, anak saya, uang saya, harta saya. Toh saya tidak punya bukti punya. Sertifikatnya jantung kamu tidak punya kan? STNK-nya juga tidak punya. Surat jalan ke keluyuran yang bumine pangeran apa nganggo trayek. Aku wong Rembang untuk Yogyakarta penganggo trayek. Oh enak ya, buyar-buyar tuh dindi. Usu-usu kayak bobo ngaku Mustafa santriku kok penak. Tigawe Mustafa sapa tak aku santri. Lah Mustafa lha apa ngaku aku gurune. Aku ya ora ora padha. Padha ra jelas. Mana buktinya misale aku tak kok mana buktinya aku santriku. Ora dibuktine loh. Toh kamu nyaman-nyaman saja dengan merasa punya. Tapi pas diambil bengok. Oke lah susah itu boleh basariah, tapi ini kita terangkan. Man kalau nganti saat ini jadi ulama sering nangis. Kenapa teori sujud itu tidak dibesar-besarkan? Padahal inti hidup itu sujud. Sima hum fi wujuhim min athari
Dan dawe Nabi jelas, anar la takul atar sujud. Neraka itu pantangannya mau mangan atari. Jadi normalis sampean gak mlebu neraka. Apa nek adul kula? Kaya normalis sampean gak mlebu neraka. Makanya Quran kalau muji-muji sujud tak ngamek. Astajidun, mesti disebut dhisik wong-wong sing napa su. Ketika ana wong desa sowan Nabi ya Rasulullah, saya ini ingin masuk surga. Jawabannya Nabi hanya satu. Fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud. Bukan apa mlebu swarga bareng mbek aku. Fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud itu mesti ngakeh. Lah nek sujud salat 5 waktu ora ngakeh to. Tapi nek wis sujud kaya wong alim per detik per menit sujud. Ya per detik per menit napa? Sujud. Yen aku kuat yo niru aku, nek kuat yo kepengin niru. Tapi nak syafaat yo jajal sik lho, wong ngel opo. Enak iki syafaat. Mboten aku ora suwe ra mentala wis tak. Sesuai ra mentala. Iya, sesuai sakit. Sawane ngaji wis suwe, masih ora jelas. Ah, Abdul Qadir malah luwe mlete meneh. Mlaku-mlaku ana kuburan nangis. Dene jarene, "Kenapa iki nangis?" Jare, "Iya, wong iki disiksa aja." Bareng Abdul Qadir marani kuburane, "Ya Allah, ini pernah sowan saya. Kudu ora kena disiksa nanti sowan kula." Terus langsung ra bengok-bengok. Dadi sekedar sowan Abdul Qadir. Tapi nek aku mau penahan sowan. Wah, wis mati aku mendapati Abdul Qadir gak. Mun kula Fatihah mboten sampe kodur wah kula mboten saged kudu ngaji. Enak tuan wong alim digo tuan. Ono dolem. Wong alim ya tukang mulang, wong alim digo napa? Bangune tobit kabeh. Gambar wong. Ini penting kula aturaken. Jadi makna sujud itu ketundukan. Sebab itu langit bumi darani sujud. Srengenge maca posisine dhuwur nggih darani sujud. Rembulan tenajan tone dhuwur darani sujud. Karena hakikat sujud itu ketundukan terhadap kersane Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah cuma ekspresi fisik misalnya kayak kita sholat itu ada aturan-aturan fisiknya, itu tadi misalnya ada 7 anggota tubuh yang kita sujudkan. Tapi hakikat sujud itu lebih dari itu. Itu yang ritualnya. Ya itu yang apa? Makanya ketika Abu Bakar itu dikatakan Nabi Abdulun Nas. Itu banyak sahabat yang ibadahnya jauh di atas Abu Bakar. Masalah tahajudnya, qiyamul lailnya, puasanya. Ketika bertahun-tahun begitu tanya Nabi, "Ya Rasulullah, apa sekarang orang terbaik masih Abu Bakar? Ibadahnya sudah kalah dengan saya." Itu sahabat itu lucu-lucu ditakon. Dari Nabi tidak. Kamu dan orang sedunia dengan imannya dibanding Abu Bakar itu masih menang Abu Bakar satu. Kenapa ya Rasulullah? Jadi mawakoro fi qalbi. Dia prinsip ketuhanannya sudah mantap. Jadi mawakoro napa? Fi qalbi. Jadi nyanyi aku mutus kabutan. Kadoan cara wong napa? Wong 3 tahun gak penyanyi. Tak omongi. Kudune ora 3 tahun dalah ilmu. Nak nyanyi aku swidak tahun. Iku mau banding sak jam. Banding pinten? Lho boten anjen tenan. Nak ulama anjen mandi tenan. Mboten enten mandi. Mun kula terusno ya. Wah, muga-muga ya nak sujud ora geblak wah bahaya tenan. Wah, ketemu golek ketemu pangeran pas ketemu malam ini naudzubillah napa? Mingkau. Wayah. Faya qulu ayuhan nas lahiqat kullu umatin bima kana ta'bud wa baqitum antum. Fala yukallimu yauma idzin sapa ilal anbiya. Ora dawuh pangeran yauma idzin al anbiya. Faya quluna farokna nas fid dunya. Wa nahnu kunna ila subhatihim. Farok namun misai kita farokonan nas. To farok namun misai kita ana saya manusa fid dunya ing dalem dunya. Wa nahnu te kita kunana kita ila subhatihim maring ngancane manusa fa ing dalem dunya ahwaji kulo butuh. Lahiqat wis metu sapa kulo umatin bima kana ta'bud. Dan iki wa nahnu te kita nang tadiru ngenteni kita robana ing pengiran kita ala dikun anak bud. Supaya kulo mongko dawuh sapa Allah ana rabbukum. Aku lho pengiran sing enteni. Supaya kulo nah mongko padha ngucap sapa mukmin sing kidul-kidul wong sing ora pahaman. Nauzubillahi napa? Sing karo lucu lho. Malah disampai masyaallah wis. Kulo mau hadis iki mriyang kan. Iki piye nak santri kudu ngene. Pas kangen pangeran pas ketemu malam ini napa? Nauzubillahi napa? Masyaallah. Kedunya ning dunya ingat subhanallah pas ketemu pangeran muni napa? Nauzubillahi napa? Saya kulo mengko dawuh sapa Allah taala ngene. Hal benakum wa benawa ayatun ta'rifuna hu biya. Iki ape pangeran cek takok. Kowe be Allah cara ketemu iso niteni.
Tapi jabe nek fayakuluna nak dia sakit. Lah mau apa nyatane ora iso. Mau kan ra iso to, tapi tetep saiki muni fayakuluna napa? Nah, fayuk syafu an sakin. Niku yauma yuksafu an saki wa yatauna ila sujudi fala yastad. Fayuk syafu moko den buka apa an sakin saking satir, saking hijab. Bareng hijabe dibuka terus kenal Allah tenan, fayakhiruna sujadan ajmaun. Wong mukmin iso sujud. Walayap kolan ora kari sapa ahad nang suci kana kang ana sapa ahad sajadai sujud sapa ahad di dunya tapi oleh sujud sumatan krana pamer walariyaan lan ora krana riya walani fakon wong sene donya sujude mok krana pamer riya munafik ila sara kecuali dadi pozoru gegere wong iku tepon dadi sak blabak wahidan kang siji kuwenceng gegere kulama arada ayat sudah qara ala qofa tiap ape sujud malah dikangkang malah terus geblak bareng geblak wis bukti sujud ra bener diangkut malaikat dijeblokno napa neraka. Kala, mboten iki tenan iki. Ora usah mriyang, wae saiki sujude dibeneri. Urung maksude urung terlambat, paham ya. Iki isine biduan to isine donya to. Maksude iki ora maksa, urung napa? Tenang ae sampeyan mas dadani ora kok mriyang saiki. Mriyange sok ben ae saiki tenang ae. Ya ditoto ae saiki sujude napa? Terus sumayur yarfa birona wa musiuna wa qad adana fi suratil latiran fayaqulu ana rabbukum fayaqulu na'am anta rabbuna salatan apa marra. Kalau waca sing alinea kedua sing niku sing seru-seru. Niki sing bakat. Haddatsana Abu Quraib qala haddatsana Abdurrahman al-Muharibi an Ismail bin Rafi al-Madani an Aziz bin Abi Ziyad an Rasulullah an Ansar an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul qala ya kudu ngalap sapa Allah taala lil madzlum minazalim wong sing dizalimi dikai hak menuntut sing mendolimi hatta idza lam yaqab tabiatin atin ka hatin ja'ala wa malakan malaka ala surati uzair fatat qawiyat fa ja'ala wa malakan ala surati isa fatat tabauna sura sumana ada munadin asmaul qalaika kulam faqala ala liyal haqqul umatin bi alihatihim wa ma kanu ya'buduna min dunillah fala yabqa hadun kana ya'budu min dunillah syai'an illa musilahu alihatu binate. Jadi misalnya sing semua nang duwe, yo duwe udah di pangeran. Sing seneng wong wedok, sawangane dadi pangeran. Terus sing tahu disembah sing di dewa-dewa ana ning donya, sumakodat hum ilan hatta idza lam yabqa ilal mukminun. Nah, mok karep wong mukmin, fihim al munafiqun. Tapi sebagian wong mukmin ana sing mentale munafik. Qala ta'ala ya ayuhan nas zaban nas. Manusa kok jek ning kene wae zaban nas wong wis do mire. Ilhaku bi alihatikum wa ma kuntum ta'budun kono nyusul pangeran sing mbok sembah. Kaya kuluna wa malana ilahun illallah mboten Gusti kula ngenteni apa tok wong pangeran kula namung Allah wa ma kunna na'budu ilahan ghairuhu kula namung nyembah jenengan wa Allah sabbatahum semaya kon ngene terus alhiku bi aliyatikum pangeran gak ngakoni tapi jadi kowe ngeklaim nyembah Allah tapi Allah gak ngako wah ya repot tenan alhiku bi aliyatikum wa ma kunna kaya kul kal bainakum wa baina rabbikum min ayatin ta'rifuna hada kowe roh misale pangeran muncul tapi kenal kaya kuluna napa nah nggih kenal Gusti Faya tajalla lahum mongko pangeran muncul lahum min azamati sange sifat ague maya arifunahu annahu rabb faya khiruna lahu sujadan ala wujuhihim wong mukmin tenan iso sujud nganti sungkem ning pangeran tapi waya qau kullu munafikin ala qafahu wong munafik terjengkal aplang-aplang waya alwa aslabahum kasosatil bakor kaya sungune sapi jadi gegere ku atos kerap kaya sungune sapi nah iki bilang mencari napa Dipun nggih kula niku insyaallah nggih kula wingi men kodho kalian Masrum wis niki tak niati muludan ya tak niati muludan. Terus masalah sujud niku penting sangat. Quran berkali-kali ngendikan as-sajidun simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Nabi zaman sugeng paling sering ngendikan ya Rasulullah saya ingin di surga sama engkau. Nabi jawabnya satu. Fa inni ala nafsika bi kasratis. Mulane ngaji niki diniati ikhlas. Kula niku ya sepuluh nggih ngeten iki nganti kula mati nggih ngeten iki. Terus kula nak badhe ngaji teng pundi-pundi kula persiapno tenan jen materi saking ulama-ulama sing ikhlas. Kula berburu kitab kage materi-materi ulama sing ikhlas. Mboten sekedar sinau memang saya jiwai. Memang karena masalah sekarang itu logika berpikir tentang ketuhanan itu kalah dengan materi. Misalnya protes kula. Gus jenenge wong ra duwe ya bingung. Jenenge wong ra pangkat ya bingung. Wes aku menungso ra duwe bingung wajar. Ora duwe pangkat bingung ya wajar, tapi kita mesti luwih bingung nek gak duwe pangeran. Paling gak kowe cara berpikir selalu bandingkan dengan pangeran.
Misalnya ngaten, saya sekarang tidak punya uang, padahal besok bayar listrik. Saya sekarang tidak punya uang, padahal anak saya di rumah sakit. Dan saya dulu juga pernah ngalami berkali-kali gitu secara nyata. Itu tetap kita berpikir, ya Allah, saya ini besok anak saya di rumah sakit, kok nggak punya uang untuk jemput. Oke lah, kita bingung. Tapi tetap ngene. Lah iya, besok ora ijak sih. Kayak apa kalau sekarang saya tidak punya Tuhan, saya tidak punya harapan. Saya sekarang itu bisa nolong anakku sesuk, aku ijek duwe nafas. Nafas bergantung oksigen. Saya lebih butuh sekarang kepada Tuhan yang menyediakan oksigen dan kesehatan. Jika paling tidak kamu terlatih bahwa butuh kamu kepada Tuhan itu halan sekarang juga. Sekarang. Begitu juga anak misalnya di rumah sakit 3 bulan, 4 bulan, go mari go ora kan tetap kebutuhannya kepada mari itu 2 bulan, 3 bulan seminggu. Yang butuh sekarang juga adalah ridhane Allah, sepurane Allah, rahmate. Dan sekarang juga hebatnya Allah, toh itu ada. Sangke rahmane Allah, toh itu ada. Sehingga semua yang kita alami gak nganggu syukur. Seperti saya sekarang, saya ini orang alim misalnya. Saya kadang ya khawatir, so anak saya itu kayak apa. Saya kadang ya khawatir kok nang suul khotimah. Untuk bujuku nangsul. Kadang saya khawatir, tapi khawatir itu mesti saya buang. Gusti, suul khotimah itu somben, kalau badhe mati. Tapi sekarang juga hubungan saya dengan jenengan itu jenengan welasi. Kalau saged sholat, kalau saged zakat, kalau saged sedekah, saat ini saged mulung. Jika was-was suul khotimah itu hilang, kelakuan setan. Ben aku ora syukur mbek pengen. Pasti begitu, orang alim yang wali mesti begitu. Saya sebagai manusia kadang khawatir, tak rewangi ini ngonang suul khotimah. Tapi saya akan tak lawan. Sul khotimah umpama iya rak sok mbek. Sekarang saya sama Allah, rahmati Allah ana mulai saiki bisa bernafas, bisa mulang, bisa sedekah, bisa macam-macam. Nanti setan datang lagi. Tapi sok ben ngono iku nek kowe sul khotimah amale ora dicatet kabeh. Lebur kabeh. Sing ngomong kan kowe setan. Aku ora entuk kabare kok Allah kok. Ilang nek kasih tadi. Kowe kudu kali-kali setan ngomong ngono nabi ora nabi, ku kabar setan sing kabar mesti bener Allah. Lah aku ora ngarep kabar kok wong aku ora nabi. Paling enggak setan itu hilang karena kamu lawan itu enggak mes. Selama ini kita sering diintimidasi, malah kadang sebagian kiai sing berlebihan kula nu ora cocok. Wong amal kadang ora mesti husnul khotimah, direwang ibadah ratusan tahun kadang gak sul, kadang suul apa? Itu enggak penting. Mun ngandel kula, setiap detailnya amal mesti ana ganjarane. Fama ya'mal misqala dzarratin khairan ya. Amal cilik kaya apa tetep ana ganjarane. Ora ana suul khotimah. Suul khotimah rasa kuatir bisa ane setan. Mun ngandel kula. Soal kita sebagai manusia itu tidak yakin. Jangan-jangan aku pas mati cuman pas dadi wong elek. Nak kowe iso kuatir dadi wong elek, kowe iso berharap dadi wong apik karena potensinya sama. Tapi potensi sama ini bisa kamu unggulkan sing mesti dadi wong apik mergo berdasar sifat Rahman Rahime Allah. Ora kok malah sing potensi eleke mbok gedhe-gedhekno ambek kowe mamang rahmate kuwi jenenge nyek pangeran. Bismillah Al-Quran di bulan baleni tiap surat, kecuali surat Baroah. Artinya apa? Allah piyambak yang resmi, yang diumumkan sifat Rahman Rahim. Mana orang ulama sing bali lo Baroah lah maca Bismillah. Bismillah barang apik. Nah, akhir ulama ahli Qiraat bingung kan karena ulama sing bali lo itu perkarane urusan apik kok. Mergo ulama Qiraat sebenarnya itu khilaf. Ada yang mengatakan Bismillah enggak ditulis di Baroah bukan karena ayat usah. Sama lihat di khilaf-khilaf ulama Qiraat. Karena dianggap bagian dari surat Anfal. Jadi sebenarnya enggak diikutkan Bismillah itu karena dianggap bagian dari tema Anfal. Jadi tidak semuanya berpendapat haram karena itu nazalat besar. Surat baru bangsa perang ya baru atok surat Ra'd ya perang. Surat liyane nggih muakes. Ya cuma wong ra maca kira usah maca ngono ae. Dibang mari geger. Kula lah ngertakoki tiang-tiang sing alim-alim. Lah jenengan dhewe nek pasti man ora tomong. Yo mesti kowe mergo kowe ora paham meni tomong ngono. Dibang mbok ahmo atau ora mbok ahmo. Ya atau ngoten ku rame ku. Tapi sebetulnya itu biasa. Kula baleni malih. Kula derenge mriki yo madosi kitab niki. Saya ini sebagai akademisi. Cuma saya bandingkan ini di Bukhari di Muslim. Termasuk akhirnya saya kesulitan nyari padanan ini. Ternyata saya ketemu di kitab saya yang namanya kitab Majmu' di Muqaddimahnya. Saya nyari bab-bab ketika Imam Syafi'i mau kapundhut itu di Majmu' juz 1 itu ada tarikh-tarikh Imam Malik sebelum kapundhut, Imam Syafi'i sebelum apa? Itu saya sampai tulis bednya. Imam Syafi'i ketika mau kapundhut itu lucu. Ternyata beliau hanya menghentikan itu. Dia punya syair begini, kalau apa saya?
Ya Allah, kota qalbi wa dhaqat madzahibi. Sekarang hatiku sudah tumpul. Otakku juga sudah tumpul. Semua ikhtiar sudah tumpul. Yang enggak tumpul cuma satu. Saya itu tahu bahwa engkau itu maha pemaaf. Terus bait keduanya, ta'azumani zambi, falamma qabiltu. Falamma qarantuhu. Sebetulnya saya ini merasa dosa saya juga banyak. Tapi seyakin-yakin saya bahwa dosa saya banyak. Tetap saya yakin bahwa ampunan engkau lebih banyak. Mboten ngarah dosa kula mbek ampunan jenengan kathah. Ampun dosa kula mboten ngarah terus. Sampai muridnya akhirnya sing teko mau nangis itu ra sida, mboten nemu kaya guyu-guyu. Kula nggih yakin Gusti dosa kula nu kathah. Tapi sak kata-kata itu dosa kula tetap roh sik akeh ngepurane. Terus ayat yang ketiga itu malah lucu. Fa in tantakim minni falastu bi ayisin wa in dakhalat nafsi bi jurmin jahannam. Terus saya baca itu tuh nangis. Dan itu pasti saya lakukan. Saya sebelumnya sudah berpikir gitu. Cuma golek kanca kok rantuk ngono, Pak. Jadi ya kanca ini kan naruh gunane maksudnya. Saya sebenarnya sudah lama berpikir gitu, tapi golek kanca kok rantuk. Maksudnya kanca sing imam sing Mustafa kan ra penting.